Te sroddhaban upasok upasika, ebo time age na, ecche time-o hi no jalloi parang. Ecche time-o save guri paribong, osubida nei. Mui ekkana aro ekkana iye gurim sibor bepare hong. Bhante do hub dole amar life ani success guri paribong. Tarpor suk hare oi, happiness hare oi, se bepare onek kichu hoye. Ebong ei je modern society-r iyanor amar relevance, amar life ani ami hi guri, ontoro bidire suk ar materialistic suk se bepare hoye. Ebong tare ei je kothin siboran je goro batsorik bhabe onek suni suni ejor, tumi monot rage nai hobor no pang, monot rage paro nai hobor no pang. Itte ei monot rage no parile, chorcha no gurile, ini jei lab nei de onek hitte. Itte Bhogoban Buddho hoide, tana, iya, dhormoan sunile je hono gom jinis. Sunatha, dharetha, charatha dhamme. Suno puribo, othoba pora puribo, dharon gora puribo ontorot, ebong charatha sini ebong hamot la puribo, apply gora puribo. Te ini judi, tinan jinis judi no thai de oi, dhormo sunile lab nei, ei boi puri lab nei. Ini practically tha puribo, ama monot dhora puribo. Te eta line otte iye. Jai hok, kothin sibor otte bojong ekkola guri, ei kothin sibor onek niyom kanun age. Kothin sibor ortho ni ami Bangladi hoi kothin sibor, Pali di kothin age. Orthoan kothin oleyo, moulik ortho ekkana samanyo onno dhoronor. Kothin hoide, kothin se Pali di se amologot ekko frame de, siboran banebatte ekko frame, oi je jala hoda dokke, jala hoda dokke tumi dekko mone Bangla jodi jala hoda jani ragan. Thik se type of frame ekko banan, bane banai, se onujai siboran bana pore, se frame-or hoide kothin de. Te ei kothin sibodanor utpotti tumi mone hobor peyo je Bhogoban Buddhor amologot Bhante Buddho sekkene ei dhoronor sthayi jaga yo no elo, boro boro iye hi hon no elo, Bhante dagi prai tara nijosso soyong so icchai tara gaj pajo tole thedak, mane jodi siyong tiyong iye didak sani thedak, nischit ono sthayi jaga no elo. Te se somoy hi oye, ek somoy 30 jon moto Bhante Bhogoban Buddhor loge borsabas hadebatte tara durottun, ekkan durottun rona don, rona denar somoy tara lungi no paron doi, borsabas docchegi, borsabas puri ecchegi de. Te tarattun baddhotamulok se somoy bot iye gora pocche, 3 mas hada pocche. Bhante Bhogoban Buddhor loge yo iye guri no paron, borsabas hadi no paron doi. Tar poredi hi hocche, borsabas jokke 3 mas iye olo, je Bhogoban Buddho tara journey bo arombo gocchon, tara lungi no patte goi iye gotte goi solat. Goda je joran 3 mas iye ole hi obo, je jor elo. Te Bhogoban Buddho jokke lungon doi, iye, Jetobon Biharot. Goda biji huru, siborani goda biji, iye goda biji, ete biji huru sibor loi Bhogoban Buddho uposthit oyon. Te Bhogoban Buddho bichar gurilo suk duk, te henjan hadela, tomar borsabas henjan hadela. Te biji huru Bhogoban Buddhor ekkan sen gun agede, niyom agede. Age gorba manuj ele, othoba age jisu lage te age age hoda hoi, henjan ago, hi ani uri hadela, somoy hade, jibe Bouddho bhikkhu ok ba dayok ok, oto onno dhormo manuj ok, te age age madede. Te sen Bhogoban Buddho pije gurilo henjan guri hadela, ani ani, suk duk henjan pije gurilo, Bhante hodonde, Bhante gome dale hade hono osubida noi, just ekkana, ei joran ekkana amare iye gocche, besal gocche, jhamela gocche. Te siyen degede Bhogoban Buddho degette hub, Bhante hub sibor bana ekkan guri, biji guru sibor bana hedai guri ba. Te ei senotte Bhogoban Buddho onumoti dede bhikkhugon, jara naki borsa broto iye gocchon, borsa baccho palon gocchon gome dale, sibe ekkan mane kothin sibor grohon guribatte Bhogoban Buddho sen onumoti di, legal bhabe onumoti di. Ei kothin sibor arombo ode saini. Onek kisu niyom kanun age, tumi sob bhabi sele, ei je onno sibor songho dan ho, onno sibor dan ho, sigon ho, je hono somoy tumi jekko jat tumi dan guri paro. Kintu kothin siboror moddhe je niyom kanun no jiyegoi, etalai nangano kothin ebong gome dale niyom kanune pale palai jodi je manuccho gore, je family gore, je manuccho goron, ei kothin siboran gome dale binoy niyom onujayi ei je punyo sonchoy goron, je punyo lab goron, siyan hub kothin, hub, siyan hub gurutor, hub siyan hub valuable. Tara siyan se orthe kothin iye oide. Ta kothin siboran bana ekkan hiyongot ekkan obo porede. Bojoror bana ekkan hiyongot ekkan obo porede. Siyan do, siyan ole ekjon bhikkhu to, mone ole 12 jon bhikkhu thadok, mone ole 100 jon thadok, mone ole 10 jon thadok. Bana ekjonor pebode. Bana ekjone senot pebode, ekkan hiyongot bana ekjone. Bojore ek polla guri gora pore, hintu bana ekjon bhante pebode senot. Senor moddhe, bhikkhu songhor moddhe aro iye oi, select gora pore bhante honna pebo. Te seno moddhe inot onno iye, to iye gora jai, double songho dan gora jai de. Dayokkune goron, bhikkhu songhor iye dan, haboran oto sigoran, te kothin sigoran, te bhikkhu songho hi gore? Se bhikkhu songhoye ui hiyongot je manuj, je bhante bo, je bhikkhu bo, borsabas no bhangi gurinei binoy niyom kanun onujai gome dale thik bhakson hadi gome dale se bhante boye pebode. Se bhante bor moddhe aro agon, briddho onujai agon, senior onujai agon. Begottun bej senior bo, senior bo pebo. Oto senior bo jodi tar sibor thade, gom sibor thade, jigun naki onno aro junior thade, pada pada sibor oto puron sibor thade, sibe select gore de. Onek kisu not iye age tallai. Te tala ini bapre solat niyom kanun aro agede iye, kothin sibor ami magi nw paribong, tumi kothin sibor dan nw guriba, bhante une magi patta na. Bhante une tomare upodes di pariba, kanyere gora guriba, daitto jodi hondo ami bhante e bojor kothin sibor dan guribong, oto mui kothin sibor dan iye gurim, iye bojor bo, ejetta bojor bo. Sen bela ami upodes di pari, tumi upodes amattun lo paro. Kintu bhante une rakko tumi sibor dan guri diba, iyani guriba, sini gurileyo noi de, tara niyom kanun hub iya kothin, tough. Onek kisu niyom kanunor moddhe iyen gora jai. Te tar moddhe aro age onek kisu. Ei je binoy kormo gora pore, bhikkhu songho, iya, minimum pachjon tha pore. Seni nana kisu kothin sibor iye guri garai jodi punno odi oi, daittunor onek punno oi, bhikkhu songhor onek punno oi de, tala iyen ekko birat mohoti punno onusthan tala hoi de ar ki, kothin siboranor moddhe. Te icche je iye gocchon, iye, ikkune amdai tara je sompadon gocchon, onek ayo gocchon, iye, manuchchune guri guri etton ama Karuna Buddhist Society manuchchune. Te icche amar iye, hub onek kosto iye gocchon. Asole kosto no guri diye noi de, ekkan monoro tripti no lage. Kosto guri rajin hub nobel nei, iye guri pare sen. Ami to aro hom guri de, tumi sob mui tomare ekkena aro hom. Mui Sri Lanka royong 14-15 bojor song, idiyo mui hobor pang. Iyoni bekkune tara manuchchune ete sponsor gocche bole ete bej hade pebo, ete bej bekkani guri pebo, mui bana se tem ekka ekka bananang, sini noi. Tara bekkune hi goron, egottor ade dora docche, dora docche, bekkune bol di di goron, hi goron. Et onek khetre hi goron, gumo no jan. Gumo no jan, se dhoronor goron. Jemon ami goto barot, iye, goto barot mure no gele Sri Lanka ibar jeyedi. Iye, je jai si oi, tarar di din por iye obode, kothin sibor dan obode. Ham gotto ret 11ta, 12ta song than, 1ta 2ta song than. Emon ki ei porjaye. Te manuchun eta lai ekkan iye lage, kosto lage, decorate gotte silot. Iyenot to onek somoy ekjon dijon bana bejon de, Robi babu eje, Samu babu eje bek. Uboni no jone na ejon, kintu besibak ekjone dije sap gore boide. Etala jodi bekkune soman guri jodi jei pari di, kichu sacrifice guri pari di oi, ami society bo unnoti obo, bekkune hoda dora docche guri thei paribo, monoro ekkan tripti lage oi, sontusto lage oi, bekkune sontusto lage goi. Te etallai monor iye tripti pebatte ekkan suk pebatte iye Omile bhante je hoi, Dhammakar bhante je hoi, se sukkan pebatte ami kichu amattun di pore de, amattun sacrifice gora pore, time di pore, time share gora pore, othoba shrom shokti share gora pore, di pore, nana kichu iye aro tenga poije di pore. Etallai sini pebatte ole kichu amattun lagibo etallai, oi mui lolung je Sri Lanka bhante uni, jemon tara hi hon goto di sapta age gocchon. Goda rittu sutropado goron tara, iye arombo goron de, iye 9ta di, prai 8:30, 9ta di arombo goron sutropad, binne poitte song tara, binne poitte 5:30, 6ta song thai. Tar binne poitte tara iye goron. Ei kothin sibor goron, ustok goron, bhante songho dan goron, nana kichu mane iye gurinei goron. Mane eto dedication ami tara, etala dhormoan iye gocche di, e dhormoan je ami icche 2600 bojor tige ecche, sohoje no jai. Ami jekkene internet hulile, Google search gurile automatic sutro ejon, durut durut ejan doi. Meaning ani ejon, translate ejan doi. Ini kintu sohoje no jai, bujoni? Je ini sohoje no jai. Ini jibon bhante uni, jibon dan gurinei, jibon pelenei porjonto rokka gurinei ami ini pette sohoje. Agendi je boi lekkun, je iye gocchon, e Tripura rokkona bekkona se itihas porile, ami hi, ami hissu na bole hor, iye de. Tara je dhoronor mohathero uni bhante uni je jibon dan guri ar jibon rokka na guri, nana kichu somossa, sotru akromon, iye, nana kichu, iye, durbikko, nana kichu rog bedi, inot sasonot bilupto obar porjonto jeye. Ek somoy sasonot, Buddho sasonot bilupto obar porjonto nana kichu Hindu uni, Brahmon uni, tarpor Musulman uni, nana kichu India-ttun nei iye gocche. Bilupto obar porjonto jeye. Bhante uni mukhosto se amolot ei dhoronor technology no age, jekkene amattun mukhosto gora no pare, ekku gatha on mukhosto no pare. Sekke emba Tripitok Sagoror moto Tripura mukhosto guri anile mane tumi hi anile pabiso? Hoto kosto dedicate guri rai nitto manuchchune, manuchchunotte. Ei dhoronor dhormo nicche na bicche ekka ekka ami ham guri no pari, ekka ekka ami bojoro ekko guri dino ami onek somoy dedicate guri no pari, sacrifice guri no pari onek somoy. Hi age ham tam hon, iye hon, dibe di, te Samu babu jemon tara iye gorongotte noi besi, te no sai prosongsa guribatte. Tobuo te age bage te iye hocche, 5 din so chuti loi, 19 tarikh chuti loi, ei ni guritte aste gurinei. Te gocchegi. Te ekkena se dhoronor, ta dokke yo no guribo, kintu hissu na ami jodi iye pari de oi, mui mone gorong aro ekdin thigi te paribo. Amatte bana bana ami do muri jabong, mile bhante hoye. Ami bekkun muri jabong, icche hile muri jabong, hokka muri jabong, hon no pang. Amar nam sriti thebatte, ami jodi hissu guri jei pari de oi, ei iyonotte amatte, sen amar sasonotte punyo obo sen ekkan. Sen ekkan punyo obo, etollai bekkunottun mui onurodh gurim, iye, bekkune iye goro, dhormo kormo gurinei ei, iyen ami khub koste, ei hiyongani, ei iyeni Changma bidu khub koste agon di, iye koste bolte, ei hiyongani tolette khub koste ai de. Manuchune bekkune nije nije mone gorong bekkune iye agon, dhoromoro agon, iye agon, kintu iyan onek norosora age. Nana kichu jot jatta jiyegoi, jal loi ebo yo. Etala tige rana khub kothin. E bhante uni, ami je agi, ini sohoje nei de, ini sohoj mone no hocche, ami bana manuchun hubide honde, bhante uni hi bana bana. Ei siyong hebadon debadon de hi. Sine mone hocche bana, ekdin tumi these yogi. Daitto loi these yogi, hi anne kosto. Manujor bekkun ekka ekka indi ole manuchun gobayo habore, onek kichu goba habore, roto suno pore, nana kichu criticize suno pore. Ser maje moddhe ini mane sacrifice gorana khub kosto. Ami je suge no agi di noi, suge agi, kintu onek kichu je amar ei responsibility, daitto, matha por, eta, eta, eta hoda suno pore, uta hoda suno pore, nana kichu iye gurinei iye agi, eta lai. Siniyo tomar bujo poribo, suk duk, bhante tomar suk duk buja poribo. Hiyongor daitto gora poribo, jemon tumi idu. Hiyongan odono tomar jodi onek somoy manuchunor iye oi, kosto oi. Ei je manujor apod bipode jai, nijor attiyo sojon, bondhu bandhob mara jandoi, tarare punyo dan guribatte, hiyongot tale hi hi guri lagunche, hena guri lagunche. Ekkan manuje dussopno digele hi otte badun di. Bhante hone sutro sunin, iye sunin. Sekke monan patla oi jai, o, sei noi. Ta hiyongan odono bhante hone ta hi hena guri lagun. Hudu, hudu tabadi lagun. Etellai se dekken sala iyan tomar monor sukkani oto monor apod bipod je age, ini iye guribatte tomar ini ei hiyongan agede. Iyanore tumi jodi patta no do de oi, secondary jodi mone goro de oi, third class-ot bore do de oi, tale iyan biret ekkan tomar oporador moto mui mone gorong de. Etellai hiyonganor nijor bekkunottun prottekor daitto age, kichu responsible ninei iye guribatte ekkan role play guribatte, ena mui ei haman gurim, ui haman gurim, ei haman gurim, ui haman gurim, bekkunottun proti daitto age. Namotte noi, naman alada bepar. Nam hi, nam manuchore tomar sindong na, ajar manje sindong na. Muri gele goi hi ar se nam hudu thebo? Nam ekkan gom ham guri gele goi, su ham guri gele goi, ei community ekkan ham guri gele sekke tomare nam dibak, sekke tomare nam dibak, sekke tomare punyo dan guribak. Omuk iyan guri di, ubon gocchi, iyan dan guri di, ubon dan gocchi. Sekke tomare hi or, bare bare tomar sen nang obo, sriti thebo tomar, sekke punyo obo, isene punyo. De, eta lai, hudukke mane namotte, manjore degebatte, lok degano dhormo punyo goron, sini noi. Asolotte ontoro nijor sontusto obatte, ontoron poriskar guribatte, isenotte dhormo lagede. Jai hok, mui besi iye no hom. Chondokirti to indi ai. Te ekkene 10:30 bajje goi, 10:38 oi goi. Ami iye guribong, Chondokirti mui kichu hoda hobatte, tar ui je minute sini ekkena hi, ui amar finance, fundraising ekkena iye oye. Mui tara sini iye guribatte hom, tar pore ami songho danan iye guri osto poriskar soho jabotiyo songho dan guri gurai, bhikkhu songho ta pindu sono guri guribak de. Mui ekkena iye guri dong, mui osto poriskar moddhe amar aro Nobarun babu, taiyo osto poriskar dan gorer. Tare ami suk santi kamona, ta kichu ekkena osusto obosta age mone hoi. Ami tare ebong ta poribaror bekkunore suk santi kamona guri dinei di, sasto kamona guri dinei di, tare ami punyo dan guribong, ei osto poriskar dan jate sasto, susto lab guri para para, tare ekkena sadhubad do sale se uddesho gurinei. Tare inot Tikkuni babu moro iye osto poriskar dan guribar ta hi uddesho, diyen uddesho mone hoi. Ei diyen uddesho guri dan goror. Sini mone hoi, accha, sini tumi ontorot ragede ni, sini iye guriba de, te tomar je tumi iye goror, je achar paccho dan goror, tarpor Korin Siboran tumi iye goror, tomar aro ekku unnoti ok, unnoti ok, tomar dirghayu lab guri paro para, gom dale suge santi thei paro para, bana iholokko noi, porologo sindi guribade, iye, ami otito do elong, bortomano do agi, ar bobissoto jonmo grohon guri. Jotokkon porjonto nirban lab guri no pari, totokkon ami jonmo jonmantore ei punyo jate amar iye oi para, sayar moto ene amar jate upokar guri pare. Ei dhoronor punyo ne hoide, anukamika nidan hoide, nidan hoide hi, dhon sompot. Mane amar picche picche jete dhon sompot ami bele hini de, punyo shokti ne. Ami je gom kormo guri, sot kormo guri, ini oye. Kintu harap ham gurile sini oye, sini kintu hosto. Goru gari, gorubo picchene je tenga, iye, gariyan sob somoi gorubo picchendi guri tan tani tuli tuli eje, thik sen guri bor hosto guri ejede pap hame, osot hamani gurile. Tale poriskar mone, gom mone, gom uddesho niye je manuccho iye gore, ham gore, dan gore, iye kormo sompadon gore, se manuchor obossoi siyen iye songsarot bana ihologot noi, porologot o jotokkon porjonto nirban lab guri no, ei dukko sagorottun mukti lab guri no, totokkon porjonto ini upokar oi. Etala sini monot ragenei tumi ei punyo onusthanot tumi attend guriba, ei jabotiyo sibor tibor bekkani iye guriba. Te ekkena sibor ekkena umile obar ekkena puri pelong, te ekkeni special bhabe tumi tai tara sibor ekkan iye gocchon, ready gocchon, iye kothin sibor. Te uni je kothin sibor obo nahi siyan noi. Ei iye ekkan agede amar somprodayo. Ei kothin siboro dine bele ikko pinsus dan gurile ode, je manuj mane tara noi, ikko pinsus dan gurile bele mane sotto jinis ai, noto mane onno osto poriskar dan goror, nana kisu dan, dan goror, bhikkhu songhor uddesho guri. Te kothin siboro denot bidire bele iye je pai, je dan do sini bek kothin siboror moto bele iye ai de, danor hi hoi, anisongso. Anisongso dayi oye. Te lai bekkani tumi hi guriba? Ei siborani bekkani bhikkhu songhore dan guriba. Iyenor moddhe ui siborano iye obode. Tin je kothin sibora tomar bekkani porinoto obo. Kintu special bhabe jehetu order dije, siyan obode. Eta lai, ini bekkani tomar ontorot ragenei. Ami harore noi, bhante hoye, ei je songhoratno uddesho gurinei, bhikkhu songho uddesho gurinei dan guribong gurinei iye ragenei. Otit ei je bon iye, bhante.